Becik kaonnyané pamargin pilkada ring Bali banget mapaiketan sareng partisipan pemilih. Genah publik sakadi rumah sakit wiadin lapas kaptiang mangda taler prasida kakaryanang TPS ring pilgub sané jagi rauh. Anggota DPD Kabupaten Badung Nyoman Satria ngaptiang ring angga prawartaka pamargin pilkada serentak pamekas ring Badung, mangda prasida makarya TPS ring rumah sakit kapal wiadin lapas Kerobokan. Parindikan puniki majanten mabuat, santukan ring genah publik krama sendangan ngawigunayang hak pilih, pamekas majeng sané sungkan. Punika samian jagi prasida ngawigunayang hak pilih. Kami mengharapkan juga ada satu TPS di tempat-tempat pelayanan publik yang memang tidak sempat pulang ke rumah, seperti misalnya di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Badung yang ada di Kelurahan Kapal ini, mungkin dipandang perlu didirikan satu atau dibentuk satu buah TPS. Yang kedua juga di lembaga pemasyarakatan, sehingga yang memiliki hak pilih tidak kehilangan hak pilihnya pada saat pemilihan nanti. Nah, pada saat pencoblosan nanti mereka tetap memiliki atau mampu menyuarakan hak pilih mereka masing-masing. Yadiastun ring Rumah Sakit Badung Mangusada wiadin Lapas Kerobokan, nénten akéh sané nganggén hak pilih, nanging prasida nincapang panyaringan krama sajeroning nganggén hak pilih ring pamargin Pilgub warsa 2018. Indrawan Bal.